Dja bai nha nha XR li N ta kontrola-l. Ora viva pessoal, mo ki nhor sta tranquilo? Nhos ser bem-vindo li nesse canal. Uh, dja faz uns tempo n ka da nhos novidade, kasi, n ta spera ma sta tudo dreto pa la. Hoje n tene um companhia interessante, Edgar di Rap Cabo Verde XX, uh, um projeto também ki ta desenvolve li na YouTube, ki ta traze cenas di volta di rap kriolu, kasi. Edgar, rapacinho di praia, sta la pa sal. Mo ki sta, go? Firmeza, nha mano, e bo? É, sta li ta bai, tranquilo, li pa zona Tarrafal. Onti, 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 onti pa li arma da uns txubinhas, la sal, ka, ka txobi? Pa li, pa li sa ta, sa ta ameaça, mas sal é, é conxido pa ka ta txobi, ué? Só ameaças. Yeah. Não, sal dja konxe. Sal dja konxe. Nhos ki sa ta entra li sin, nhos ki sa ta acompanhar, nhos deixa nhos comentário, nhos fala de onde que nhos ta tecla. Se nhos puder também nhos partilha pa outras pessoas bem odjar nesse converso meio improvisado, sem uma temática assim planeado, uh, um pouco de descontração. Estava a falar com o Edgar na, na Instagram, e motivando para fazer um live, então não está ali, dura não fazer nada para ali. Uh, Edgar, o projeto na YouTube, como é que está aí? Ah, graças a Deus, graças a Deus é um projeto que está com um certo tipo de engajamento, pessoas se te reconhecem e, e sempre é satisfatório a hora que você faz uma coisa e pessoas te reconhecem e você vai ganhar espaço pouco a pouco. Então, aquela não tá que era de bom e graças a Deus está de bom para mim e também tem, teve teu exemplos e pessoas para espelhar, por exemplo, Bo, sem pressa. Então, é sempre bom não ter inspirações, não ter um dia hoje e pega, tipo um base, né? Yeah, é, é, é mais, é, é mais um meio de comunicação, um meio de no, no, no entretém público, assim, uh, últimos tempos o YouTube tem estado mais dinâmico com conteúdos crioulo, que um vez há 5 anos atrás é que existe, que existia, mas tem essa dinâmica que, que hoje está acontece, então é uh, os jovens está começa a tá fazer seus projetos para YouTube e ainda senti grato, ainda contente que ela está acontece, porque essa comunidade crioula deve existir, não deve marcar nos, no, nos presença e leva conteúdos também. E Edgar, porque Edgar escolhe rap igual, como temática de esse canal? Tipo, rap, rap, escolhe como tema, escolhe rap para mim, mi um super amante de rap, assim, escolhe sempre foca na, na rap, mas mesmo assim, apesar que não tá fuge de, de assunto no canal, não tá fazendo assunto sobre tudo, assim, sobre tudo um pouco. Mas rap, mi um amante de rap, mas canto que olha, mami, até para canta rap, fala bom, seja uma forma de contribuir de uma outra maneira, onde que pessoas estão olhando a contribuição, mas que que é cantando, você entende? Então, lá que surge aquela ideia de bem fazer, bem fazer aquele canal ali e dá super certo e até hoje não está ali, está naquela continuidade todo dia, está luta para que não cresça mais e mais, você entende? Yeah, ligar. E nós lá na casa, nunca sabe se nós gosta de nossa presença e presença crioula ali na YouTube, se nós tem acompanhado, se nós tem alguma preferência de canal que nós acha mais interessante de seguir, ou se nós segue tudo com o mesmo gosto, tá? Tem um público diversificado, então para na tudo aquele que contexto de entretenimento, tem pessoas que preferem comédia, tem pessoas que preferem assuntos musical, tem pessoas que preferem polêmicas ou está à volta de acontecimentos de famosos, tem que prefere curiosidades, tu, tudo que ele. E mim, mi, por acaso, na minha canal, quando começa a assumir como youtuber, a primeira reação que me fazia é a volta de música. Foi a base de foi bem com música, um reajo sobre música. E depois ele nunca para, bateu, nunca para, continua a fazer a volta de música. E bate abranger também com outros conteúdos que te rodeiam. E isso também faz com que o canal cresça e também, de certo modo, motiva outros a desenvolver seus projetos ali nessa plataforma. E la na Ya, sala, Edgar, exatamente. Edgar ten cruzado ku certos youtubers ou é único youtuber que tem lá na sala hoje? Não, não, e por acaso tem um youtuber também que estava com um bocadinho de força, que assim, para hoje acho que ainda tem mais ou menos uns, mais ou menos 1000 e tal subscritos. Nunca sabe o que é que passa, que no momento que tem estado tá publica conteúdo, mas tem um youtuber ali também que chama Trump Crioulo, também é de praia, também é de praia, mas no momento em que ele tá publica conteúdos, mas e nós é dois ali, nós é dois, nunca sabe ainda se ele está dando continuidade a esse canal, por facto de ter seu tempo parado ou não. Não, acho que já Mas, começa. Há dias é tempo postar algumas coisas. Ainda hoje é postar alguma coisa, acho. Ah, Trump então, Crioulo. então isso é muito bom, isso é muito bom. Então, é sempre bom, não tem motivação, não tem pessoas na mesma plataforma, não tem colegas, e se não está falando colegas de trabalho, que não está fazendo as mesmas coisas, assim, não te espelha um no outro, não te ganha conhecimento um com o outro, na forma de edita, na forma de fala, na forma de trazer conteúdos, e é sempre bom não ter esse tipo de engajamento. E em termos de. E boa, Nito. De Sim, yeah. sim. Já vou Você falar, fala. perguntava? Não, já agora pergunta, minha pergunta ao show. Não, só perguntava, bom, tipo, esse, esse, essa forma de ser youtuber, bom, há dias estava na Europa, assim, na França, acho, especificamente, então, bu teve teu reconhecimento internacional, assim, e mesmo lá na França, pessoas te reconhecem, te, já fala, que cenas lá. Yeah, sempre que está junto na sua comunidade de cabo-verdianos, as pessoas te reconhecem, te, te parabeniza para o trabalho e essa faz sempre manutenção, te acompanha e nessas correria dia a dia, às vezes na também trabalho, na trem, este acompanha canal, esta olha coisa que está lá, na casa que está estressado, esta olha conteúdos que te produz, mas te alegra e te pôs mais perto de Cabo Verde, então tudo que ela te ajuda a nesses dia a dia. Sim, tem pessoas que te reconhecem, que te parabeniza e que ela é gratificante e que ela é gratificante te motivando a fazer cada vez mais e que desiste. Assim, se Yeah, me exato. sabe, é que é fácil, é que é fácil, é que é fácil, às vezes eu ponho um conteúdo, você pensa que aquele conteúdo já tem um impacto enorme, mas às vezes que tem aquela relevância que bobo te acredita, mas tem. Às vezes um conteúdo que vou fazer lá assim, e também tem mais impacto, para uma medição ou visualização, o impacto da coisa, às vezes que depende de boa, mas Yeah, também yeah. do público, e do interesse de público, ou epá, de coisa que isso é atual no momento. Basta perceber. Yeah. Acho que está fazendo conteúdo é mesmo público e momento mesmo, exatamente. Usa a palavra certa, porque se meu flá tem teu conteúdo, às vezes mesmo que seja interessante, às vezes não te prepara um vídeo com tudo amor e carinho, assim, não te faz um vídeo mesmo, às vezes que seja informativo, mas se público que está dando relevância àquele conteúdo, não te fica sempre sem teu engajamento, que tem aquele grandes números de visualização, então e, normalmente, nós sempre não tem que estar apela ao nosso público para estar mais perto de nós, para estar engajado com qualquer tipo de vídeo, né? Se entra, se identifica com o assunto e tá, fica preso no vídeo. Se quer, e quer identificar com o assunto, às vezes tá acaba para sair, mas normalmente ali na Cabo Verde está tá, tá, tem um limite às vezes em termos de conteúdo, acerca pessoas gostam mais de polêmicas e também nunca tem nada de fazer isso porque polêmica é, sabe, assim, nós todos não gosta de uma polêmica, não gosta de algo que está fazendo, fica preso na tela e não sabe ter uma informação ou algo que está pondo rir, divirte, tudo que ela é bom, você entende? Falta só para essa comunidade ali no YouTube cria cada vez mais e nós para não ter mente cada vez mais aberto, para não ter uma ideia, para que falta ideia, para sempre estar trazendo coisas novas, assim. Então, aquilo que a gente acha que é mais importante mesmo é honra nossos subscritores, pessoas que estão seguindo, que estão ali, que acompanham nosso dia a dia e a hora que nós põe ou posta nossos vídeos, também lá está dando aquele gosto, da visualização. E a mim, por acaso, me só agradecer a própria meus subscritores. E mais ou menos um ano na YouTube, dja N tene 5 mil e tal subscritores. Pa mi, kel-la é txeu satisfason, porque N sabe ki, sima bu fla antis, Anilton, é ka fásil, ka si? Ten txeu pesoas ki ten mesmu sonhu, ka si, ki oji ainda ka konsigi sta na kel mesmu lugar ki mi N sta. I mi so N ten di agradese kauverdianus i tudu kenhas ki sta subscritu na nha kanal. Yeah, kel-la é verdadi. Kel óra bu sta perguntaba a respeito di, di komunidadi di diáspora, mo ki es ta interage e pa fla ma talvez maior públiku ki nu pode ten di konsumu é di diáspora. E li na Cabo Verde inda minis ta luta txeu ku ku sena di ku sena di ku sena di di, di mega até é, é un fadiga ou, ou un preokupason si mega ta kaba Nton, ka ta kaba pa konsumi kontiúdu di forma livri ô kontiúdu pizadu, asin ka ta konsumi-l na si na si na si totalidadi, pamodi kel priokupason. Nton, nu sabe di disu i di kustu di internet, má nu ta kridita ma ma ku ténpu isu ta ba ta ta ba ta ser más fásil, ta ba ta fasilita pa li, asi. Mas, uh, e bo Edgar, Edgar além de youtuber hoje, Edgar também é um técnico né, de informática, ele tem um projeto na, na sala, uma loja onde que tá, Nada, eh? ele tá fazer reparo de, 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 de cenas tecnológicas, tipo tele, telemóvel, tudo isso. Também tá vende. E esse projeto lá na sala, Edgar, só é fixe. Ah, graças a Deus, mano, graças a Deus. Mi N ten só de agradece, por acaso. A mi N ta xinti como un algen iluminadu pamodi tudu kuza ki N, tipo, N kumesa projetus, apesar di ten txeu falhas, kasi ten txeu frakasus, kasi, ma pa kel ki N konkista te oji, mi N ten txeu orgulhu disu, porque, tipo, N ta atxa ki oras ki bu luta i bu konsigi algun kuza, so nu ten di agradese, kasi. Ten kel forsa maior ki ta ki ta sta, undi ki nu ta kridita. Mi é un pesoa ki ta kridita na Deus, kasi. N ta atxa ki el mesmu é gia-m pa oji N ten tudu ki N ten. Pa oji N sta li ku es loja li na Sal, pa N tene nha kanal di YouTube, pa N ten bo komu amigu, pa N ten pesoas a nha ridor, asi, famílias, tudu. E bon, nton é kel-la. N ta atxa ki é propi gratifikanti oji, dipôs di tantu luta, N konsigi tene nha propi negósiu, asi, é sonhu di txeu pesoas, pesoas ki alvês ta trabadja, apezar ki li na Kabu Verdi bu sabe ki ten txeu splorason na na kiston di trabadju i konkista liberdadi finanseru é senpri bon, purke ja bu ka ta dipende di algen pa ba fika ta amiasau i tenta faze tipo splorau, ta splorau totalmenti pa ki bo bu sigi ses propi lei, apezar ki izisti lei di trabadju, mas infilismenti na Kabu Verdi ka ta mutu sirvi pamodi pesoas kel ki tene ta splora i ka ta ka ten ka ten justisa pa kela kuazi ka si. Nton es mesmu sta amiasau, es ta amiasau pa bu pa bu ker dizer pa bu sigi ses regras ka si. Nton konkista liberdadi finanseru é é tipu un libertason, bu ta liberta mesmu di kes splorason ki ten stadu ta kontise, N ta kridita ki na mundu interu, ki ka so na Kabu Verdi ka si. Ma apesar ki na Kabu Verdi nu precisa di txeu leis ki ta favorece trabalhadores pa ki es xinti mutu mas avontadi pa trabadja, principalmenti na ilha di Santiago, pamodi tipo N sta li na Sal, Sal em termos di trabadju un bocadinho mas mas midjor, apesar ki ten vida mutu mas karu ki praia kasi, ma em termos di trabadju ten mas ruspetu, ten mas Ten más trabadju mesmu, nton N ta atxa ki kumunidadi kabuverdianu meste mesmu midjora un bokadinhu en termus di trabadju, pelu menu guvernu pa es pensa más na kumesa i dizenvolve más trabadju, prinsipalmenti pa joven ki otu é ka diskulpa, é ka diskulpa bai pa violensia, é ka diskulpa bai pa faze kuzas mariadu, mas é verdadi tanbe ki pesoas ta pasa fomi, é ka bon, ka si, nton É senpri bon si guvernu atxa un jeitu di konbati kel-la di midjór forma pusível. I Anilton, i abo, prujétus ki bu tene pa já-já? Bu tene algun prujétu, alguns grandi prujétu ki bu kre revela ô inda bu tene algu ki bu tene, bu sta prifiri mante-l na fornu dipôs pa bu ben abri pa sai kel kel kentura ô ke? Não, em termos de projetos, uh, são um pouco. Na momentu un poku asi na sonu, ta sunha, ta idealiza. En termus di poi na prátika, tudu na si ténpu, até tudu na si ténpu, e ta ba ta idealiza, e ta ba ta kontise. I sobri, N ka ten kel kiston di prison, bai, si N tivesse, talvez N staba más evoluídu na sertus kiston, ma N ta dexa kuzas kontise na na si andansa, pa asin, pa tanbe pa N ka ten diziluzon ku mi mesmu, até pa N ka disepsiona. Nton, N ka mutu di poi meta ô di poi ténpu. N ta N ta dexa kuzas kontise i mi mi é txeu espontániu, txeu espontániu na na produson. Até si da-m ideia, N ta faze-l. I nha nha pior inimigu alvês, txeu bês é dexa pa dipôs, é dexa pa manhan. Ya, manhan N ta faze, na dipôs. Até nton kel-la ta kaba sénpri go pa pa bai na un Ta futuru, prejudika, eh? ya, un futuru inkógnito ki N ka ki N ka ta konsigi faze, até. Mas kel ki N dexa sénpri, ki N faze sénpri na prezenti, e ta kaba sénpri pa pa idealiza. É. I bo, Edgar, Ya. es sena di teknolojia ta fasina-m sénpri. Modi ki bu diskubri es talentu i modi ki bu kria es gostu pa pa mexe ku kes mákinas, telefoni, sena si? Ami dja kre N ta fla ma talentu ki diskubri-m propi pamodi desdi pikinoti asi N ta N tinha kel paixon la, é un kuza ki ki ben na mi, asi, é ben da mi, talvez é ku un kontaktu vizual na kuzas eletróniku, kasi, é un kuza ki sinplismenti N ka N ka ten splikason pa N sabe modi ki kel-la surji, kasi, é un kuza ki ba ta bai, ba ta bai, N ba ta entra nel i kuandu N ta xinti dja N sta un tékniku formadu, pamodi desdi mutu sedu na skola primária, asin, dja N tinha kel paxon di mexe, di mexe na kuzas eletróniku, kasi, até inkluzivi la na zona era na undi ki N kria, no no ta fla fora, kasi, un zona ki txoma Ribon Boi, ku orgulhu di ser di kel zona la, undi ki N kria, ben kriadu, ben edukadu, i la ka tinha tékniku, ka tinha ningen asi, bu ta ntende? Nton, tudu pesoas ki tinha ses rádiu bedju, ki da un kualker prubléma, es ta txoma-m, Oh, ben djobe-m kel kuza li, favor, pamodi dja sabia ma N tinha kel kuza di ta abri rádiu ta djobe. Nton, kel épuka la éra un kuza sinplis, N ta panhaba so fiu, N ta bai pa na kada stánio, stánio ki é un konponenti undi ki bu ta konsigi solda na plaka, ta panha, N ta bai, N ta ba ta palpa, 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 ó kila, xxx, N ta fla, ep, dja da. N ta bai, N ta bai fita kola, N ta bai, fita kola nau, kola crazy, N ta panha kola crazy, N ta pem, riba del. Ta fika la, ta kola, dja sta rezolvidu. Nton, i de la, i mi era un di kes midjoris alunus mesmu di di nha di nha sala, kasi di nha skola mesmu. Kandu ki N ta sai pa pa liseu, kandu N ta entra liseu, nha mai daba mi un Nokia. I N pudi fla ma kel Nokia la foi komesu di tudu. Ate inkluzivi kel Nokia la N tevi mais o menus dos anu ku el, kandu ki fin di kel Nokia foi kebra, e kebra ekran. Un pesoa ba da-m mozada, nton da-m riba di móvel, el kai kebra ekran. Mas, kel móvel torna un atrason dentu nha zona, pamodi el ka tinha ekran, mas N ta konsigia fazeba tudu kuza sima ki tinha. É tipu ki N tinha, N tinha tudu programa na nha menti. N ta konsigi poi múzika, N ta konsigi pasa algen múzika, N ta konsigi faze tudu kuza. Algen própi ta txoma mi pa ba, pa ba konfiri, kasi, pa ba konfiri si mi mesmu di faktu N ta fazeba kel kuza. Nton, es ta txoma-m, Oh, Edgar, ben li! Yo, bo, bo brother fla ma bu ta konsigi poi múzika ku móvel kebradu. N ta fla, N ta konsigi, N ta tra, N ta poi. Bu ta konsigi pasa múzika? N ta konsigi, N ta tra, N ta pasa, ta resebe tudu. Nton kel kuza la ba ta da-m un sertu tipu di konhisimentu dentu di zona, pesoas ta ta kaba, es kaba pa odja-m komu un referensia na en termus di konsertu, kasi ja ta leba móvel, o kes xinti un kualker prubléma na software, es ta leba-m, es ta fla-m, odja, I toma kel móvel li bo, es ta konsigi rezolve kel kuza. I txeu, N pode fla 99,9 di kes prublémas, N ka sabia éra kuzê, ka si? Yeah. Mas mi, mi N ka di kes tipu di pesoas ki ta ki ta toma un kuza na mô i ta da-u logu resposta. Yo, N ka sabe. No. N ta prifiri pega, djobe, tenta faze algu primeru. N ta tenta faze másimu ki N puder pa N kumsa da-u kel nau, ka si? N ta toma, N ta djobe i filismenti na 99,9 por sentu di kazus tanbe N ta konsigiba rezolve pamodi ka era nada dimas, era so prublemas mesmu ku software, alguns bes era movel ta fika lentu, alves era algun kuza ki sa ta parse na movel ki es ka sabe tra, N ta konsigi ba ta tra. Nton, ate ki pamodi mi nase na Praia, nase na Praia, N ba kria la ku 15 anu, N volta pa Praia otu bes ki N ba studa la na liseu na Vazia. I la ki N pode fla kumesa go na praia ki kumesa mesmu kel stória di ser tékniku pamodi ja i nha pai dja staba nha pai ta staba na praia dja tinha mesmu un stabelesimentu ki era di eletrónikus undi ki el ta bendeba portáteis, komputadoris, telemóveis. Nton, ate ki un dia e kaba, i dja sabia, dja sabia di kila, e kaba pa fla-m, odja, i N ten un pesoa li ki N sabe ki txeu algen konxe-l, ki é Big, ka si? Big é un tékniku ki ta sta na Sukupira, ate inda el ta sta na Sukupira, e ta faze bon trabadju tanbe. Nton, N kaba pa fika djuntu ku el, pamodi la na undi ki el ta sta, e pertense a nha pai, nha pai ki ta ki ta jera kel lugar mesmu. Nha pai fla, ok, bu ta ben fika li, bu ta ba ta prende mas. N fla, ok, ka ten prubléma. N txiga la, di la N kumesa prende. Kantu ki N kumesa prende la, nton N ben, N ben sai, N kumesa ta viaja. Primeru éra Boa Vista ki N bai. Kandu N bai Boa Vista, dja N tinha mesmu un grandi kapasidadi na rezolve prublémas na telemóvel, pamodi dja N prendeba algun kuza i tanbe dja N fazeba kes kursu online undi ki N ta prende txeu kuzas, ka si? Nton, e a partir di la dja N ka para. A partir di la dja nha parajen sta li nsin undi ki N sta xintadu li oji, bu sta ntende? Kel-li ki é nha parajen di oji. Oji mi é un tékniku formadu, pode fla, tudu algen ta txiga na mi, N ten nhas klientis formadu, N ten nha loja li i so N ten ki agradese pa pa tudu ki kontise na nha vida i pa N ka ser más un jóven ki perde, pa N ka ser más un jóven ki rezolve entra pa kuzas mariadu i apezar ki nu ka ta julga, nu ka ta julga nada pamodi kada algen ten se motivus, mas mi N ta agradese Deus pa algen ki mi N torna oji, ka si? I bo Anilton, i bo Anilton tanbe, alen di youtuber, dja bu faze, dja bu txiga di atua, bo é ator tanbe, ne? I tanbe pueta. Nton abo bu sta xeiu di talentu. Nton, i di tudu, di tudu Di tudu es, es kuzas ki bo bu ta faze, ki bu ta faze pa, pa Kabu Verdi disfruta di bo, kal des ki bu gosta mas? Bu ten preferensia pa algun des? Bu ten preferensia pa ator, pa youtuber, pa pueta, ou tudu es sta na mesmu patamar na bu vida? Ah, bem, questão complicado, mas. tipo, pa fla un di kes cenas ki N ta faze, bate arte, prior ki N ta faze mas txeu pa hobby, como hobby, bate tudu kes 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 cenas di, di arte li. E então, pa N fla ma N ten un paixão, mais apego pa un do ki pa otu, Acho que não, essa ta, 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 ta acaba pa fica na mesmo nível. Essa acaba pa fica na mesmo nível. E, yeah, então ka ta consegui panha un pa fla pa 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 fla pa escolher entre kes kel ki ta fica ku el. Talvez N podia fla ke N ta fika ku teatro. Pamodi na teatro N ta conseguia fazeba tudo kes otus arti. Sa ntende? Teatro ta da kel liberdade di di bu ser tudo kel ki bu kre e, e otus kuza mas. N pode ser un poeta dentu di arti di tiatru, faze atuason tiatral ku poezia. Nton, é kel arti di sétima arti, ta e ta e ta kaba pa engloba tudu kes otus tudu kes otus arti. Nton, N ta preferia fikaba ku el i Fikandu ku el, N ka ta abandonaba kes otus ki sta na lista. Dja nu kumesa ta resebe alguns komentárius. Uh, Douglas fla mural rapaz. Tanbê Production SC07 Production fla Europa staba sabi. Europa staba friu. Cabo Verde ka sabi. Europa, minis ki sta la, sabi. N ka sabe txeu gosta, txeu ta sta la pa gostu, mas otus é más talvez kel objetivu ou tipu a Lady Gala ku gana viaja, ku gana sai di Cabo Verde. Nton mi ku Edgar na kel pontu li nos é dos nos é diferenti. Mi N gosta di sta undi ki nha biku sta interadu, até mi txeu aproximadu a tera. I, i kel-la ta txoma-m txeu. Nton, é tipu, imajina, nha biku sta interadu li, Tarrafal. Nton, saindu di Tarrafal, ten un inerjia ki ta txoma-m pa li sénpri, pa N sta na téra undi ki nha biku sta. Nton, é ka fásil, ka ta ser fásil nunka pa mi vive fóra txeu ténpu. Sin, pode aventura, bai ten uns ténpu, ténpu asi, má rigrésu é más sértu ki nha mórti. Ba ta intende? Uh, Muito bom. Douglas ta fla també pode fla-l ma el é audiovisual. Pode fla-l kela sobre deve, deve ser kel otu sena ku ta flaba uh, Leon Fortes fla kel li ki nu meste abilidades. Exato, obrigado pa nhos comentário, pessoal. Nhos continua ta da nhos suporte. Obrigado, Forte, obrigado. Parabéns pa broda. Props, props pa nhos. Ya, mano, obrigado, obrigado. É, Production É, Family, Samuel. esse nome é Samuel, mas tá estuda na China. Onde era na China, tô já, né? Muito bom, hein? Plus, plus ni hao. Você manda direito. Nunca essa fraca, É, onde era na China. É, cabo-verdiano, por acaso, é um povo que É está diverso, espalhado diverso para no mundo tudo inteiro. que é, para tudo co. E bom, Ricardo, tal, em termos de território ou países que tu gostava ba conche ou viveba na bolista qual que está? Ela assim, nta, tipo, nta escolheba, nta, nta escolheba Estados Unidos, assim. Pamodi, não, e tipo, minha paixão para Estados Unidos é, não é pamodi de avançar, pamodi, nenhuma pessoa que tem sua preferência coisas avançar, porque não acredita em avançar, mas está na nossa mente. Nós que pode buscar algo mais avançado, mas sim, mas minha preferência para lá é pamodi de língua, assim, pamodi mesmo pessoa apaixonada mesmo por inglês e está dentro de América está dando-me uma consolidação naquele que já está, apesar que me já tem um nível avançado de inglês, mas ainda gostava mesmo de poder falar exatamente com aquele sotaque que americano só fala. Então, vive uns anos na América que seria nada mal, né? Mas também tem outros lugares que gosta de coxa, claro, cima Portugal, França. Mas para escolher, ainda escolher a América por facto de ser uma língua que me é apaixonado por ele. E sempre foi desde menino. Que gosto tanto que me ainda tem formação em inglês, ainda chega de fazer nada disso, mas chega de, como que tá falando? Chega no máximo, chega nem limite, mesmo sem estuda inglês a profundo. Quer dizer, estuda a profundo não estuda, porque não pesquisa, mas ainda teve uma formação, e foi só aquele base que teve na liceu, me transformou hoje na terceira língua, digamos, para nós, nós é crioulo, nós fala português de nascença também, para nós não na casa, e inglês não está considerado como uma terceira língua, você entende? Então, nesse caso ali, no vai, América, pode bem, se pode bem, também pode Não. bem. É, pode bem, não, aquele é bom que tem que vai. América que também não boa, bom que vai nele. Muito puxando. América já bem, língua já chega na boca, você Tá mais puxando. pé. Depois você não ilha tão turística, ilha de sal, quase não te viver lá. A mim vivi 2 anos na Sal e malta lá tinha aquele fluidez na linguagem, você falava espanhol, até você falava outras línguas, assim, que, por exemplo, na Tarrafal nunca tinha. Na Tarrafal não tinha turista, mas não eram frases assim que eu falava, give me a pencil, money, que que cenas assim, mas na Sal, na altura que estava a estudar, que estudava 2 anos, então é uma maltas lá, cabo-verdiano, só falava bem de língua estrangeira. E bo, Sim, bo sim. tem, bo tem esse visão, de botou que tem esse contacto lá com pessoas de Sal, tá flui na língua estrangeira, tranquilo. Claro, claro. E mais importante ali na sala de hoje, é de hoje pessoas mesmo tá tenta, você entende? Tá tenta, que é o principal para mim. Bo bo pode aprender a falar uma língua sem de dar erros, sem de pratica, você entende? E mais importante que tem os jovens ali que botou, é sabe que é básico, que assim, mas que te deixa aquele guardado dentro de boca para escapar. Esta hoje, esta mesmo interage, esta tipo, deixa em mim naquele mesmo, naquele, na, naquele, naquele momento, naquele corpo, quando que mim estava naquele nível lá. E hoje, para mim, já está, está falando um nível de inglês avançado e não sabe que se tudo alguém mesmo acredita, pode chegar no mesmo nível, assim, ou mais ainda. Como ali, e se não falou, se vai na América, não fala um sotaque mesmo acima esse, e só de pratica. Então, é mesmo bom. E também, mesmo mim, todo dia mesmo, que tem um dia mesmo que me ainda fala inglês ali na sala. Todo dia ainda fala. Por facto de trabalho, tem colegas que de trabalho que é nigerianos que tá fala mesmo só inglês. Então, e não sou turista para trazer inglês ou francês para mim, mesmo. E nos mesmu afrikanus mesmu nu ta leba ingles i franses un pa otu na dia a dia, ki é txeu txeu diferenti ku praia, pamodi praia ku bai ta ratxadu mutu más kriolu di ki ingles ku franses, bu ta intende? Nton, é tipu kel-li, anos nu ta adapta a un Kabu Verdi diferenti li na Sal, ta intende? Li tipu ki nu ta adapta a un Kabu Verdi un bokadinhu más diferenti, tantu no faktu di ser di produtus, di presus i tudu kes otu, bu ta intende? Nton, N pode fla ki Sal é, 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 é lugar de, de oportunidades, entende? Sabe? Ok, então, uh, forte sua família está na Brasil, São Paulo está acompanhando. Um abraço para Brasil. Uh, Douglas, sua família está na Portugal, Portugal, lá na Porto. Esse ano tinha graça de ir para Portugal e Porto estava na minha plano também de ir, mas que foi possível. Quem sabe para próximo viagem pode fazer kel-la. Benfica ka deixou bai, mos. Uh, é, production fla me é mais para inglês go, chinês lebe ainda. E a China também está fala, talvez está estuda inglês. Então, está fala aquela. Não tem nem força, fala, se ka Badu ka ta biradu. Infilismenti nos tera é pikinoti i nos ekonomia prikáriu. Nu ten ki sai. Anos é grandi dimás dentu ku fora. Ya. Ya, ten es, i realmenti Kau Verdi é, ten txeu kauverdianus, talvez ten más kauverdianu fora di ki di ki dentu. Até nu sta, nos é un povu ki sta más fora du du de di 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 es Li na Kau ilha. Verdi. Ya, e e mas sta más txeu fora, ba ten e kel-la ten se vantajen, sei lá, ten se desvantajen, N ka sei, alvês. Ma é ami N ta kridita ma ka devia tinha frontera. N ka sei ken ki flaba sobri isu, N ka sei si éra na un live ku bo ki un algen fla sobri isu di frontera ô algun live ki N faze ki algen flala fala sobri kel kiston di frontera, ma mundu ka ka devia tinha frontera. Ma te, pur izénplu, ka ka tinha ki ten frontera, ka tinha ki ten obrigatória di panha kunpra vistu pa ba Purtugal ô pa kre si mata Amérika pa kunpra pa N ba pidi vistu pa N ba pa pa Amérika. Ma ka devia tinha isu, ate ka ti ka devia tinha kel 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 séna la. Falando nisso, modi ki bu sta ta odja kel kel expectativa di a partir di dia 1 di janeru uh, ten alguns setores di jovens ki ta konsigi viaja pa Portugal sen ter ki ten visto, sima empresários, estudantes. Sta ta odja kela komu algo bom ou não? Ou bu ta atxa ki es devia liberaba geral pa tudu mundu tinha mesmu direito? Epá, mi, kel-la N ka sabe, N ka studa, kel-la N ka lé nun algu asin profundadu sobri kel matéria la pa N pa N fla-u ô pa N pa N informa nha opinion más midjór sobri a respetu di kel séna la. Sa ta faladu di livri sirkulason, né? Kel akordu Kabu Verdi foi di kes primeru na Palop a a ratifika kel-la i a a kre pirmiti ma kel-la kontise. Purtugal faze adia, nton tudu algen ta kontenti pamodi txeu algen ta kre viaja pa Purtugal i piza na Purtugal é un pasu pa bu sta na Europas i otus país más dizenvolvidu i epá, ki benefísiu ki el ta traze é enormi i N ta kridita ma devia tinha mutu ténpu kel livri sirkulason entri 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 Palop mas so ki nu sta fala un kontestu di Europa, Europa ten si leis tanbe ba ta intende, ten si leis i i Purtugal ta faze parti di Europa ki ta engloba otus país nton ten tudu kel pulítika di di frontera i siguransa tudu kel kiston la di limitasons matéria di sirkulason i kontrolu ki otus país ten mutu más rigor i e ta kaba talvez pa ser mesmu pamo gosi di bo kumsa poi un vistu pode dau vistu ou pode bai ma bu ten un piriudu pa bu sta na kel país bu sta persebi bu ta ten piriudu sempri pa bu sta na kel país po imajina bu bu bai bu bai sen vistu ma bu ka pode sta la pa vivi la bu ten ki volta pamodi bu bai la pa un mison pode ser 3 mês, pode ke ser mensal, bu volta, bu tinha ki, bu tinha obrigatoriamenti pa volta, o ki pasando kel mês la, dja bu ta torna ilegal. Nton, é, é, é un kazu di justisa, talvez, ki ta ba rekorre sobri bo, ou nton bu ten ki da expedienti pa bu ter, pa bu fika legal na kel país, asi. Ma, N ta kridita ma kel fasilidadi me, me, me txeu inportanti. Kau Verdi ta permiti isu ku otus país. Uh, pessoas ki kre ben pa Kau Verdi ta ben sen vistu, ta paga kel valor na, na, na entrada, assim, um valor assim, assim, não sabe quanto, 50 euro, 30 euro, ok? Ou mais ou menos, e pa ten pa pa txiga Cabo Verde sen vistu ba te eh, ki no nu ten es abertura. Si otus país també ten es abertura, N ta atxaba mi N ta mi ta bai di akordu ba te. Ya, ya, é verdade, é verdade. Problema é que, tipo, kel sima bu fla, dja devia existiba muitu tempu pamodi, tipo, nos é kolónia português, assim, então, e só pelo facto de es, es ten kel facilidade de entra Cabo Verde, então nós também não devia ter o mesmo tipo de facilidade, já que nós tudo não devia ter o mesmo direito, mas, tipo, N ta atxa ki es devia ser um bocadinho mais amplo, onde que tudo comunidade cabo-verdiana seja independentemente seja turista ou seja estudante, qualquer um ta conseguia usufruir di kela, mas N ta acredita ki é um começo, pamodi dja dja começa kela, quem sabe mais pa frente kuzas ta midjora e ta fika mutu mais midjor, né? E e kela é bom e só só nu ta oia melhores nisso, principalmente pa estudantes ki tinha txeu txeu mesmo dificuldade ku consegui isso e N ta atxa ki ta ben midjora txeu forma di pesoas konsigi un formason, já ki Cabo Verde ten falta di txeu, txeu formason na faze kuzas di Bem, formason bo kela, profissional, por exemplo, kursus. kela, Edgar, ela é tudo questão de acordos ou de, de retificação. Pode imagina, Cabo Verde e Portugal têm um, têm uma ligação forte. E, por exemplo, França tem países na África ou em outros lugares que tem uma relação com França. E pessoa que nasce naquele país, e já é por ser também, é por atribuir o passaporte francês, ou ainda está aquela ligação. Não, nunca tem aquela ligação em termos, não tem teu ligação com Portugal em termos de, de teu coisas, mas entende, teu coisas, igual, idêntico, constituição, eh, forma de, de, de ser, bate entende, de, de leis, tudo que ela, às vezes é teu, é teu próximo, bate, mas na, na certo aspecto nunca tem aquela união. E sabe, quando for França, tem Mayotte. Tem um amigo, tem um, um amigo na França, e Mayotte, é de Mayotte. E ele é, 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 tem um documento francês. Mas Mayotte que está fazendo parte, que está saindo no território francês, mas também está fazendo parte francês. Não sei se foi aquela questão de colonização de, por, por França ou que tudo aquele aquela cena que está sabe flow, também que tudo aquela e ele só fala ele é Mayotte, mas ele é Mayotte, tudo alguém que nasce em Mayotte pode viajar para a França tranquilo, sem nenhum problema, mas você entende? E, e que ela, Cabo Verde podia ter aquela com Portugal. E Yeah. Yeah. Problema ki N ta atxa ki talvez eru pode sta na governo, pamodi governo, governo di Cabo Verde a es é txeu limitadu, você entende? É limitadu a, a, a kopia kuzas ki sa ta pasa la fora, é limitadu a aseita kualker kualker tipu di di lei kasi. N ta atxa ki nu divia mesmu ten más autonomia na kria nos propi lei, na ten un pelu menus un autoridadi a mostra purke é é di é di faktu nos na Cabo Verde nu ka ten txeu txeu mesmu rekursus kasi, nu ka ten kes rekursus naturais sima diamanti, pitróliu, mas nu ten nu ten algu ki ki é txeu valiozu kasi i ki nu devia ten nu devia tra más proveitu, nu devia tra más proveitu del, ki é nos lokalizason i kel é un di kes kuza ki ta torna-nu más valiozu na mundu interu, pamodi si nhos ba ripara nos nu fika nu fika na meiu di mundu kuazi. Nton pur isu ki txeu avion, txeu txeu país ta xinti nisisidadi di nos pa faze eskala, purke imajina un avion ki bu ka ta ten kapasidadi di bai di sai di Amérika, pur izénplu, pa bai pa Ázia, i un só un izénplu, e e ten ki ta e ta ben xinti nisisidadi di para, rikarega, ô si kre faze un manutenson, nton e ten ki para li na Kabu Verdi, prinsipalmenti li na Sal, ki ten un di kes maiores númerus di eskala di avions internasional, inkluzivi nu tevi Barack Obama, Barack Obama não, acho que se mudjer, né? Se mudjer dja txiga di faze eskala li, kel sa ta fla no, no âmbito di kes pessoas famosos, só pa pode ter uma noção do quanto nossa localização é, é valioso. Neymar também já txiga di faze escala ali na Sal, Neymar Júnior. Então, essa localização ali, que esta está mesmo na pé de Cabo Verde, está tenta tra proveito de Cabo Verde. Então, nós também tá que não devia fazer, aproveitar isso, não para não para complicar a relação diplomática, mas sim pamodi é uma coisa que simplesmente às vezes exige atitude e exigência. Mas a hora que você vai ficar tipo um tacha, mora um cachorrinho, não, a mim quer aquele, quer aquela, onde você tá pedindo uma ajuda, só pedir ajuda. É claro, eu vou é coisa que você ganha com ele. Você está a fazer visto, é lógico que você ganha, né? Você ganha segurança e muitas outras coisas. Nton, si nos nu podia ten fasilidadis i nu ten meius di konsigi fasilidadis, pur ki non? Pur ki non splora kela? Mas kela eru é klaru, sta na guvernu, sta na forma di jeri nos país i infilismenti nos nu ka ten nada di faze aserka disu, é so pa nu ba ta aguenta pelu fatu di kauverdianus ka ta djunta nunka. Kauverdianus é pesoas ki un di kes pesoas más más mesmu, más insosial ki N konxe, bu ta ntende? Nos, nos é un país sábi, nos é rei di sábi. Si nu ba djobe pa réstu di mundu, nos é un país tãu sábi ki nu ka ten kuazi nun prubléma si nu ba djobe konparandu ku otus paízis di mundu. Si si nos ten un izénplu, paízis ki ten terorista ki ta bai ta poi bonba ta mata un monton di pesoas, paízis ki ten pesoas kruel ki ta ta atinjidu pa bonbas, si tene géra. Nton, nos Kabu Verdi nos é sabi, mas falta povu, falta más mon di povu, falta mutu más e partisipason di povu, prinsipalmenti na parlamentu, na pulítika, pamodi nos nu ka ten nos nu ka ten partisipason na pulítika, ka nu ka meste nen ingana nos kabesa, pamodi nos partisipason na pulítika é di kel forma más pior pusível ki nu ta utiliza, pamodi nos di nos é fanatismu. Mi N ta fla nos, ami pur akazu mi N ka ta vota, ti oji N ka vota, N ka ten planu di vota pamodi kuzas é tudu kel mé, ta ripiti tudu kel mé pamodi nos mé, ta sin. Nton, kabuverdianus i na pulítika ka izisti skolha, izisti fanatismu, nha opinion, izisti fanatismu. Nu ta skodje kel-li, tipu, ami é PSV, modi ki mo ku ta fla mi mi é benfikista, ta skodje ami ami é MPD, modi ku ta fla mi é portista. Izisti un rivalidadi undi ki ten dos dos grupu di kauverdianus pamodi dos grupu, kes otu ki ta vota na un sidi, kes parti di kes partidu la é pesoas ki talvez ta atxa ma ka ma ka ten piada nen di vota, es ta bai so pa ba prenxe algun kuza, ne? I nu ta ba skodje partidu, ok, es anu si algen si PSV, si fanátikus di PSV ba vota mas txeu, PSV ta ganha. Si fanátikus di MPD ba vota mas txeu, MPD ta ganha. I kel ki podu é kel ki nu ta aseita. Si fladu, odja, manhan tudu kauverdianu ten ki ta ba bua na mar pa ben. Tudu dia kauverdianus ten ki ta maxi ba bua na mar ben. Sen kontesta nada, ku rabu entri as pernas, mora katxor ku si donu. Pamodi si bo, si bo ka, si bo ka donu di katxor, bu ta ba saia na katxor, bu sa ta kore risku di el mordeu. Ma bu ta é donu, ta fla katxor si, Ba xinta. El ta mondu si rabu, el poi dentru si perna, el ba deta la. Ta ntende? I nos nu ta faze mesmu kuza, mesmu kuza, mora kel donu ku si katxor. Ó ki pulítiku poi ses lei, pa nu ta seita. Pur izénplu, na kazu di kuzas pa subi li, ku tudu kel pandemia ki nu pasa, kuzas, imajina, kuzas devia dixi. Agora, en ves di dixi, ta subi. Na un mumentu ki tudu algen sta na krizi, na un mumentu ki tudu algen sta ta meste dinheru, sta ta meste trabadju, kuzas ta subi. Má kuzê ki kabuverdianus ta faze? Mosa, bu bu odja kuza modi ki dja subi, kuza sta tudu karu, Ningen ka ta djunta pa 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 midjora nada. Tudu parti di mundu ta fazedu manifestason alvês duranti meses pa muda algu sinplis. Mas na Kabu Verdi ka ten kela. Nton, anos li na Kabu Verdi sinplismenti nu ta vivi di limitason, limitason di pulítika. Pulítika ta poi, anos nu ta obidese. Pulítika ta fla, anos nu ta obidese. Mi N ka sabe, axu ki bo tanbe bu pode ten mutu mas a akrisenta sobri es tipu di asuntu li, ki é bon senpri nu nu tenta fala e seja nu sta pessoalmente ou na algun live, pamodi é kuza ki ta ki ta envolve nos país, sa ntende? E kuantu más midjor nos país, midjor nu ta ser, pamodi anos nu ta nu ta influensia direta ou indiretamenti ku vizon ki nos país ten. Nton, e N ta dexau, si bu ten algun kuza más a a konplimenta, bu ta konplimenta, ou si bu kre nu muda di asuntu pa ka fika tanbe kunpridu dimás. É, que eu entro na questão política. A questão política é um, é um tema complexo e tem sempre a acrescenta. E buta fla, mas buta vota, e mais buta cria um povo participativo. E, e que ela é um gosto contraditório, porque talvez aquela parte de voto também é um direito que não tem, uma vitória que não ganha, para não tenta mudar uma coisa. E bo, mas também é o direito de que querer vota também, ou tem uma liberdade, que assim, Mas ta fladu tanbe, si bu ka tene un pulítiku, si bu ka sta ta oja ningen komu pulítiku ki bu ta kre pa ser, bu ten ki ser kel pulítiku nton abo. Ate po kel pulítiku sta dentu bo. I, i, i nes konversa ou dibatis ou lives ki nu pode sta ta faze, é un partisipason pulítika ki nu sta ta faze, po tudu kel abertura, kel diálogu, kel dibati, e ta da un kontributu pa, pa sosiedadi, ba ta, e. Di sertu modu, nu ta nu ta konsigi faze isu. Oji gosi bu fala sobri kiston di presu di produtus ki sta aumenta, realmenti mi N bai un Fransa la sin ben nen ka dura, N ba kunpra agu na Xina, ki N ta kunpraba agu na Xina 70 skudu, un litru i meiu, Xinês fla-m 80 skudu. Quase pa guerra com ele. Falei, oh, então, que que nem dura esse, eu falei, não, é preço assim. Preço você tem enganou. É, galinha que estava no restaurante, 250 escuro, um prato, frango, galinha, tudo, num restaurante que comer lá, ontem bem, flado e 300 escuro. Não foi muito? Não, N fala, N fala, N fala muita menina se, se galinha fica mais txeu, se prato até bem diferente. Se, não, ele falou, nossa, mas aquele me, mas só que de aumenta. Eu falei assim, mas escuro tudo, aumenta, aumenta o preço. Eu falei, não, morre. Ok, eu falei, ok, bem para minha mãe que a galinha ali, qual é? Para mãe, esse que você tinha mura naquela galinha ali. Tudo bem, come, terá aquele me. Me pedi um sumo. Kuza, mba paga. Ele falou, a mim, quem até pensava nos 300, que, que man, man tá pagava uns 300 e tal. Ele falou 420. Eu falei, 420? Para morrer. Não, o sumo é 120. Eu falei, o sumo ali é que era uh, 80 escuro, mas que é 120. Bate, só põe o pão, o quão e preço se tá sube e não está xinte, bate para mim, bo, bo, um coisa, um coisa assim, bo, preço de produto se tá sube, mas o salário se continua aquele mesmo. Bate, também paga uma despesa maior e com salário que continua a receber o mesmo salário. Então, é, é um jogo arriscado, sabe? E não terra onde que pessoas tá vive uh, tá, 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 tá vive tá deve, vai deixar famílias cabo-verdianas tá vive tá deve, nós paga que as lojas que existem na, na comunidade, bater que o também gosta ali, o que foi fian que ali, fian um, um, quilo de arroz, fian um, um, um litro de óleo, não tá pagou aqui não tem condição. Bater pessoas tá, fica tá fia e depois tá paga, mas tá fica sempre tá deve. Ora eu paga, mas yeah. logo que no outro dia eu não toma. Mas entende? Então eu tá vive a risca e é, é, é que a liberdade essa forma de vive, bater. Mas pronto, não tá uma, uma que esse tipo de conversa ali, mas pode ser uma, uma pode sim ajuda e questiona o motivo da subida de preço, coisa que acontece, coisa que um mês está falando que o petróleo sube, preço está sube, preço de produto sube, tudo coisa sube, entende? Ah, tá sube, só sube. É, tá caro para para praia. Eu lembrava era 300 tal, 400 escuro. Agora 500 escuro, por exemplo, já dura. Tipo, preço está subindo, diz. Mas aqui, por exemplo, não, preço de combustível está subindo, diz. Mas aquele preço que se põe, por exemplo, já sube, Catarina não, tá, fica lá, tá, a ideia é sempre subir, mesmo que diz, cara, ali, o único coisa que está subindo naquele call ali é, é caixa fosse. Caixa fosse sempre foi 5 escuros. 5 escuros. Amigo, o dia que caixa fosse sube, que vai comprar, que vai comprar caixa fosse na loja, fala 10 escuro, já agora. Estou fazendo volta logo. Não, da família bem, tá bem que tá vendo. Eu tô começando a ficar o próprio fosse, mamãe, eu podia Então começa a ser com pedra, mora, mora nossos ancestrais está a fazer, vovó. Então começa a bater pedra no companheiro, pam, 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 ó, tira lume, não pega lume. Yeah. Yeah, yeah, mas é mesmo, é mesmo complicado esse tipo de Tem alguns comentários. Uh, Jeremy está força, Nilton sempre evolui. Obrigado, Jeremy, por você te acompanha. Forte, está falando. Gajo é empreendedor, se participação na CV, mas que muito voto de muito alguém na CV. Ok. Querem que sei sobre coisa que está falando, talvez não seja intervenção. Uma boa empreendedor, uma boa participação na CV, mas que muito voto, muito alguém na Cabo Verde. Yeah, yeah, Limão, Leonir Forte. Você é uma... Obrigado, mano. Mas aquela questão. Você não se vive numa terra pobre. Você é a última eleição que os partidos que ganham ou que, que candidata que sai mais rico, bate, entende? Este tem um, este ganha um valor, este ganha um dinheiro, 800 escuro para cada voto. Bate que as, que, que as pessoas que estão candidatas, tipo na presidencial ou na eleições, assim, esta ganha um valor. Que o soma tem uns milhões de desconto. Acho que gajo está falando em termos de inflação, manca tá, manca tá vota, man escolhe que tá vota assim. Acho que aquilo que está falando, gajo é empreendedor, sem participação na CV, mas que um monte de voto de muito alguém na CV. Então acho que Yeah, entendo que ela, entendo que ela também. Assunto que ele é Obrigado, mano. Obrigado. Forte para 500 escudo só ida. Sim, de Tarrafal à praia, 500 escudo. Vai bem em 1000 escudo. 1000 escudo. Uau. Pá, te imagina, 1000 escudo, vai bem. É. Ela botar junto, tô comprar caro, moço. Mas tem problema, o que tem X tempo que eu vai para a praia. Mas o combustível também é caro. Vou, vou comprar caro. Ou compra caro, é mais caro. Compra aquele moto. Ali. Ok, vou comprar aquele moto que não chama ali, mo que está chama ali na Cabo Verde, dengue ou mosquito, que é. Aquele motinho agora que está na moda lá. Já, já. Gerson faz um comentário, povo cabo-verdiano está a sofrer calado. É, tem um senhor mas, mas que, que tem um senhor, tem um, tem um senhor que vai vender o camisa, uh, tipo camisa assim aquele. Senhora fala uma camisa custa 300 escuros, só 300 escuros, mas só 300 escuros, mas que tá, me, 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 me barato, entende? Senhor, eu, eu não gosto de chip, vai. É, faz 300 escuros, não, mori, pediste, mas é caro. Eu falo, 300 escuros é com você, 300 escuros um camisa, tá bom? O senhor falou assim, ó Billy, quer 300 escuro, para aquele um camisa, aquele um camisa, ó que xuxa, não tem que comprar sabão, não tem que comprar homo para lavar. Então, imagina, o tanto dinheiro que tem que tornar gasta só sobre aquele camisa. Aquele camisa. Só, pô, ele sendo bem aquela questão de caro, gasta, eu tô falando, tá, fica mais velho de comprar caro, mas caro, tem tudo que é despesa de seguros, de combustível. Vocês arranjam, você como Cabo Verde tem seu sol, se fazer o carro a solar. É visionário, é visionário, tem, tem visão, tem visão sólida. Que ele ainda vai, é, falo, próxima vez que eu, a próxima vez que ainda vai fazer compra, ainda vai a pessoa assim, um tipo de couro como, como isso. Então puxa papo para depois para a mesma coisa. Ai, ai, ai. É, é interessante mesmo, mas é, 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 lamenta certas coisas. Yeah, yeah, é verdade, é verdade. Passa mal. E depois você não sabe, não, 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 não ir a turista, o preço de produto é mais caro que na praia, mais caro que na Santiago. Yeah, é, é mais caro, é mais caro. Bate, não só, não só produto, casa. Yeah, sabe, sabe que lá. E coisas é bastante exagerado, mas normalmente acho que ele está aqui na Cabo Verde. O governo já esqueceu de lhe crer como Cabo Verde. Esta deixa fazer gerência um que quero para ali. Ave Maria. School, School 7 Productions. Não, tinha coisas que acontecendo no cérebro, não falei Ave Maria ainda com cheia de graça. Quer dizer, cheia de graça não, cheia de graça é, pô, graça é uma coisa muito positiva. Agora, graça Ave Maria. Sem graça, sem graça. Yeah, pessoal, é assim, pessoal. Uh, nós que chega agora, se que se acompanharam. Minha Nilton Divina, ela de Edgar, do projeto Cabo Verde XX, ali no YouTube. Esse canal está bora, tinha questões à volta do mundo de rap na Cabo Verde e outras coisas também, tá batendo introduz na, nesse canal. Minha tem uns tempos, um café na área, ainda trazendo nenhum, nenhum conteúdo assim. Uh, algum de nós sabe, mas tive um tempo fora. Então, mas não tá, tá promete regressa, não promete regressa com conteúdos. E enquanto isso, lá no canal de Rap Cabo Verde, Capara, é da cresce cada vez mais esse projeto na, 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 na YouTube. Também um técnico de informática, assim, se tem algum problema, alguma inquietação com o telemóvel, que essa funciona, ecrã já quebra, algum problema, nós pode contactar ele e que terá uma solução. Então, ele é homem que te resolve o problema de pessoa. Um dia, flan, uma, um dia maior cena é resolver o problema de pessoa. Basta você saber resolver o problema de pessoa, mas a vida está ser resolvido, para morrer para resolver o problema de pessoa, tem um custo para aquilo lá. Que assim é ligado. Então, não tem que viver a base daquilo lá, você entende? De, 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 de pessoa inteligente mesmo, tem que ter, tem que ter aquela noção lá. E você não vive num mundo cada vez mais tecnológico e pessoas se te pegar na te tecnologia hoje é impossível buscar um alguém com um smartphone na mão, é, é quase impossível. Vou, tem, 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 tem que estar em contactos. Pessoas têm um aparelho Na se kaza ki ten, se ka ten, na se kaza ten pesoa ki ten. Nton, ki un bes é ki era 10 anu atrás, é ki era si, bate, nen nu ka meste ba lonji, bate. Mos, un bes, kandu N ranja nha primeru tilifoni ki mandadu, era un Nokia, era un Nokia, ti N ta lenbra di kel telemóvel. Na altura pa fazeba un kontratu, era, na Tarrafal nen ka tinha, tinha ki baba pa Somada. Tinha ki faze la Somada, N sei si era 8 kontu o 6 kontu, kuzê na altura. E kes valor la, meu, txeu izajeradu. Mas gosi es ta dau el na aeroportu, es ta dau el di grasa. N ka sei si bu txiga di poi di gasta kel dinheru la pa bu faze kontratu, Edgar. Nan, N ka txiga, N ka txiga di gasta. Inda N staba, staba txota, sima nu ta fla. I lenbrandu tanbe ki si nhos tene móvel tanbe, si nhos ten móvel tanbe ki nhos krê da tanbe, N ta toma. Ai, ai. Kel momentu la, manu, kel momentu la inda, Tipo, N staba inda un bokadinhu txota, kes kel momentu la é momentu ki sa ta brinkaba na na konpu, na kumesa konpu, kes momentu la. Dipôs kuandu N pasa ta uza mi, kuandu N pasa ser uzuáriu, dja dja nu tinha txeu fasilidadi na serka disu. I tanbe, grasas a Deus, ten más ben Kabu Verdi ben libera-nu di kes kuza la, pamodi bu sabe, óra ki ten konkurénsia, kuzas ta torna diferenti, má sen konkurénsia, kenha ki sta na monopóliu é un ária. koxi fri. Yeah, ta faze kuzas di jeito que bem entende, então e, e foi bom, foi bom. Até mais quando que bem, bem liberta cabo-verdianos de ser, de ser tipo, e ta obedece só, só um lugar só e da escolha, assim. Aqui não tem escolha, não tá escolhe aquele que é melhor e esse para ser, para ser melhor, tem que te oferecer melhor serviço. Então, que ela faz com que nós não facilita nossa vida em termos de créditos de, de comunicação, que é cena lá, internet e tudo, tá bom? E também a concorrência está fazendo esses dois luta para que eles tenham seus próprios clientes e que ela está fazendo com que nós também não melhora. Sim. Uh, David Monteiro ta fla verdade Levi, mas pessoas, sobretudo jovem, ata perde ses identidade pamodi ka sabe usa internet como um mais-valia pa sta mais informado e ganha experiência e apusta na conge e mente. Epá, é, tudo kuzas ten se ladu bon, ten se ladus mau, é, nós ki ta tra proveitu, ki ten ki sabe giri kuza. Nu ka pode dexa teknolojia dumina-nu, ba ta entende? Ou rede sosial, ou algun kuza dumina-nu. Nós nu ten, nu ten ki ten autonomia i kontrolu di kuzas ki nu tene na nos mô, pamodi nós ki tene-l na nos mô, nós ki ta pega-l. Nton, nós ki ten ki sabe uh, maneja. Nu ka pode dexa-l kontrola-nu ou pa nu faze-l faze-nu disvia. I N ta akredita na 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 bu kumentáriu i sin, rialmenti ten kuzas ki é ka puzitivu ki é negativu ki ta kontise nes meiu li, má é kontestu mundial, é na mundu nu ten bon nu ten mau, you know David. Uh, Edgar, si ten algun apresiason final bu faze pa nu dispidi di minis i nu ta promete voltaba na otu oportunidadi tanbe. Ah, sim, sim. E antes de mais nada, N ta agradese a bo, Anilton, pa, pa disponibilidade. Hoje nu sta li na bu canal, ta faze es, es tipo di diálogo ki foi mesmo importante e interessante também. Nu sta li sempre ta bate papo, troca ideia. E também ta agradese nhos ki esteve li na live, que assim ta, ta participa ku nós, pa nhos tudo ki comenta, ki faze un participação, e pa nhos ki sta li ta odja, e pa kes ki dja staba, ki dja bai. Então, é sempre muito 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 gratificante estar ali e lembra que nós é nós, nós que nós que nós motivo para estar na YouTube, assim. Então, só não tem que agradecer. Minha palavra final mesmo é obrigado. Então, não te espera para a próxima oportunidade, para nós estar ali, para nós fazer mais debates e também para nós participar. Então, nós sabe, nós está junto sempre. Aquela obrigado Edgar pa bu desafiar a fazer live nu ta promete sim volta no outro dia com outros temas e continua essa ligação, interação é importante. No tem de Productions foi um dos primeiro a chegar na nós e painel de comentário, gosta de fazer internet e rede social. Sima YouTube ta uza algoritmos ki ta traze kontiúdu ki es krê pa nu konsumi. Epá, N ta kridita en parti na kuza ki bu fla, N ta konkorda, mas N ta ntende ma ses algoritmu é tãu intilijenti pa da-nu kel ki nu krê txeu bês. Pamodi gósi ki bu ta piskiza un séna na Google ô algun kuza, bu ta fala na kuza, óras ki bu ta bu ta entra na un site, na ladu bu ta odja la anúnsius relasionadu a kel asuntu ki bu tinha piskizadu i minutus antis. Ba ta intende, txeu bês el ta intrega-nu kuzas ki nu krê. I YouTube pratikamenti nu ta oia un kontiúdu, un kanal ki nu oia más txeu, pur izénplu, si nhos ta oia txeu kanal, txeu kontiúdu na kanal Anilton Levy ô na kanal di rap Cabo Verde xx, el ten tendénsia a da-u más kontiúdu di kel-la, pamodi el ta sabe ma kel-la i ma bu gosta, i el krê prende-u la. Nton, el ta da-u sénpri kel ki bu, ki el sabe ma bu gosta. Nton, é, é más na kel onda kel kel algoritmu la ta funciona. É klaru ki ten momentus ki ta ki ta faze propaganda na kusa ki ta pagadu pe pe dou pe fazeu gosta. Talvez mesmu ku ka gosta di un kuza, e ten kel inteligência di certu modu fazeu gosta. E publicidadi, marketing ten uh, es linguajen ô es ten es forma di kumunika i es konxe modi ki es ta uh, txiga na públiku i faze públiku konsumi sertus produtu, txeu téknikas i forma ki es ta faze. Obrigadu nton pa nhos ki konpanha-nu. Edgar, fika dretu, nu ta fika na off. I minis, nu ta oia otu dia. One love. Saúde.